Les sauvages. C'était une nuit, c'était il y a longtemps. Perdus dans les marécages, deux maisons se faisaient face. De ces maisons, deux ombres s'enfuirent. Tant de choses, la nuit se réveille. Sur un radeau, elles se glissèrent en silence au milieu de la forêt immergée. Tout se taisait avec elles. Les deux ombres partaient pour toujours. Pieds nus, en pyjama, elles arrivèrent sur l'île abandonnée. Elles marchaient et s'enfonçaient dans l'obscurité. Elles allaient sans hésitation, sans peur. Les arbres se penchaient pour les protéger. C'était leur nuit. Quand elles surent que personne ne pouvait plus les entendre ni les voir, les deux ombres se mirent à danser, à se rouler à terre, à sauter et à s'éclabousser. Elles échangèrent leurs vêtements pleins de boue, chantèrent, crièrent, et enfin disparurent dans le tronc d'un arbre creux. À l'autre bout de l'arbre, les ombres entrèrent dans une clairière tapissée de mousse. Il frotta une allumette, elle tendit une bougie. Ils étaient tous là. Il y avait celui qui pensait toujours aux autres, et celui qui veillait à dormir et à manger. Il y avait celui qui rêvait, et celui qui s'occupait de grandir. C'était une bande de sauvages. C'était leur clairière, faite d'ombre et de lumière. Chacun y avait sa place. Ils construisaient une cabane. Ils la décoraient. Ils dormaient. Ils mettaient de l'ordre et ils grandissaient. Le temps s'arrêtait. C'était leur nuit. C'était toujours. Parfois, les chemins s'ouvraient. Le sauvage qui fait peur s'y promenait. Les autres faisaient semblant de ne pas le voir et s'occupaient du petit. Alors le sauvage repartait et les chemins se refermaient. C'était comme ça dans la clairière. Certaines choses apparaissaient, d'autres disparaissent. Regarde petit, touche, écoute petit, sens, goûte, dors bien. Et le petit grandissait. Il grandissait vite, il marchait, il courait. Sur son passage, les fleurs s'écartaient. La clairière s'ouvrait et la lumière venait de partout. Tous l'accompagnaient. La farandole criait, chantait, et la clairière grandissait encore. C'était une bande de sauvages. Tout semblait possible. C'était comme ça dans la clairière. Mais certaines parties de la clairière restaient sombres. Le petit voulut aussi les explorer. Soudain, quelqu'un demanda « Où est la bougie ?» Et quelqu'un d'autre « Où est la cabane ?» Si c'est comme ça, on rentre. Tu as peur ou quoi ? Non, je n'ai pas peur. Rends-moi mon pyjama. Alors la pierre se rappela qu'elle a faim, et la paille qu'elle avait peur. La branche ne savait plus qui aider, et le petit pensait que tout était à cause de lui. Une dispute éclata. La pierre se fâcha. La paille pleurait. La petite fille criait, et le petit garçon se tut tout à fait. Le petit pensait qu'on ne l'aimait plus. La clairière rétrécit et devint si petite, si sombre, que tout se mélangea. Seule la branche savait ce qui allait arriver. Derrière un buisson, celui qui fait peur s'ébroua. Il s'étira pour prendre toute la place. On ne pouvait plus faire semblant de ne pas le voir. Il était énorme. Alors la branche le prit par la main et le petit par l'autre main. Il était maintenant l'invité et il se mit à rapetisser. Encore et encore. « Jour, lève-toi » crièrent les enfants. Le petit qui parla pour la première fois dit à l'invité « Regarde !» Tous regardèrent le jour se lever, sur la clairière à nouveau immense. Les sauvages doucement s'apaisaient, doucement s'endormaient. En même temps que la nuit, ils disparaissent. C'était comme ça. Tant de choses le jour se taisent. Tu viens ? On rentre. C'était bien, hein ? C'est beau. Un jour on partira pour de vrai. Oui, un jour ce sera toujours. Et on sera toujours ensemble. Tout sera possible. Oui, tout sera possible. C'était une nuit, et c'était il y a longtemps. C'était leur nuit. Bon, j'ai pas trop d'objets, mais par contre j'ai mes cheveux de sauvage. Merci Gabrielle.